Rohingya refugee ókkolor repatriationor mocuwarar uore Bangladec, Borma ar mazottún Cina miliyóre mocuwara ókkol cúru goijjé dé asé buli Bangladecor senior foreign minister officialor torfóttu Dhaka Tribune fusár goijjé dé ére zainné dé asé buli Dhaka Tribune hóborot mazé leikké dé asé. 74 lombor baror UN General Assemblyr mocuwarat 23 tarík September 2019ot mocuwara gorí giyói dé háftat mazé dui decór ambassador zimmadar ókkol loi Bangladece mocuwara goijjíl dé endilla aiyédde háftato mocuwara goríbar asé buliyó hoiyé. Bangladec Cina mili Rohingya repatriationor karwair uore mocuwara gorí zadde endilla hás gorí zimma bone dé Bormar hókumotottú buli ek din Bormar hókumotor torfóttun ek dhoilla hoi aile arek din arek dhoilla hoi aiye, ziyán mocuwara goitté foijjonto muckilot fore dé asé buliyó hoiyé. Bormar hókumote Rohingya refugeere gosíbo hoi 23 tarík November 2017ot Naypyidot mazé Bangladec edde Borma loi mili MOU sign dostok goríyore 22 tarík January 2018ot cúru gorí Rohingya refugee ókkolor repatriationor cúru goríbo buli hoil dé asé. Yar baadeyó November 2018ot óite ar 2019ot óite Rohingya repatriationor karwair uore ek ek mocuwara ókkol di Bormar hókumotor eçe hottú toiyar kúalaileyó Bormar hókumote Arkanor bútore Rohingya ókkolore rakíbolla janor hefazot edde Rohingyar hókor karwair uore sáñt di nuwar zoriya aij foijjonto repatriation nakamiyab buli hoiyé diyó asé.